Helo don marli atum. Jo ne chuta dingpiklo de. Pini bang Rose Day lasi, okorjang atum aphan rose pidamji lasi a video bang nanglang lut bom don marli atum. Non tangte bar lone. Hi, hello don marli atum. Non bang ke la rose dolo. Lake 200 lo de. Ipu pulo pidamji okorjang atum aphan. Anpar la bang chocolate. Par Pulongbi dolo, camera ta dolo. Hi. Non bang ke lasi okorjang aphan rose pidampo, nanglang lut ik bom don marli atum. Hi, hello don marli atum, non bang Amtereng ahi thizo netum, lake puke sopi aron lo, anpar hala jirpi lo. Ta jirpi lo pu amen mang chethan tha. Neli men ke Hunmili Ronghangpi. Hunmili Ronghangpi. Anpar neli men Joylin Teronpi. Neli men ke Mana Engtipi. Wow, nice. Lasi pini bang Rose Day mati di lasi pu sopi ta dopo, anpar jirpi atum aphan ta rose pipo pulo pu jo. La bang ke Amtereng thilo. Okay. So please take it. Thank you. Yeah. Please. Jikunu anyone. Thank you. Welcome. Nang lo dos bang. Please. Ya, anpar ke chocolate ta. Chocolate ta dala. Chocolate. Thank you. Yeah. Thank you. Thank you, ta lo. Thank you, Ong Ong. Ong Ong. Ade, ade, immigration di. Lo milo di. Pare pu dos ta lo. Di. Den the. Happy Rose Day. Lapen non bang ke akaprek okorjang atum aphan le rose pi-am chunang don marli atum, nanglang dun ingbom. Thegang bai krai ha. Thelang, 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 do tha. Pini adi Rose Day mang atum aphan rose nangvanpilo de, therang lo di. Jo la rose lo de, la ta isi lo de, lapen chocolate ta dolang de, thelang, therang ri noi. La isi lo de, la isi lo de. Wow, arje keme, kropi ta de, ha Teronpi ta arje me-o de, la chocolate kropi lo, wow, kangnek lang lang me. Thelang thelang, pini Rose Day mati di lasi chocolate pen rose nangpipo chok ma. Aphi, aphi injilang, are biscuit ason tiko therak diri. Camera mati jo ina tiko. Sana. No. Tar kok le kosong chok lang ho. Lohan bo. Oh, tira. Oni pi bo, na rose ho, ni poi ap le kira ni men char dak kali kala. Ning ma. Homir nangleng tha, please, rose nangleng tha, pini Rose Day mati therang lo ti, please nangleng tha, ba anar je me korjang ho Teronpi nangleng lo. Oh, thank you. Ho kropi, please, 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 deng tha, thank you. Ho chocolate deng ho te, kropi arje me bang, ho de Teronpi arje me bang, ho bangso ho chocolate deng tha. Hala jirpo atum lo de. Thank you for the Hula camera lo, Arson Ronghang prank videos pu la ne YouTube channel amen lo. Oh, mo pen ne video si bonta ke. Sita le ahok lo de nangtum hani arje mepik kropi pen Teronpi le arje me, very nice. Nangmesen de nangtum arje, thank you and I love you, thank you. Off. Chalo, Bishnu. Finally, non bang ke don marli atum, pini Rose Day ta celebrate dun-etlo. Amat a video bang langme langno sap pu henlo don marli atum, bor-ilo video kamon ta palangme aphan. Lasi non bang ke video jut-ik koklo. Lasi ning dokok like, comment, subscribe and share noi. Non bang hem damlo. Tata, bye bye, see you mo next video le nanglangdun thu-ik noi.